Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Adtoy manan tuy pagayam yo Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin itinaragsak ken na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ting kay panagdengdengeg. Maminsan pay kayat kumanan nga ibaga nga agmay salaeng toy YouTube channel tayo. Daytoy laeng Miss F Drama awanen sa balipay. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged iti Nagan a Presi manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak. Awanen ti berukak pay gaputa adda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Isu na laeng ta adda maysa a banag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Apay kasta ti lang ang bakit? Kasla da nadagsan na parikot mo Saan lang nga kasla? Talagang adda nadagsan a parikot ko, Randy. Ha? Kaya't mo ka di amaamuan no anya ti parikot ko. Anya na ita, Presi? Oh, adoy. Daytoy ti parikot ko. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Anya di... Tunggal agusarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti pamilya a binukalta. Gapot na awan mo't nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamot akasta Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanya. Maragsakan iti kastoy. Manumot tin atawin tinaglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging gaita, di naklat na maikan iti anak. Ibaga akong da ito hitap no amom, Randy. Ha? Kasta unay ababawik anak ki asawa kan ka. Anya? Makapasuron at talaga. Makapa-stress ti kasto'y abiyag. Di ta ka man lang. Presi, agsubli ka dito Presi! Ay na, insan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutom kumamat masair jerik nana. Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko, insan. Tunggal adda masabat ko akabatch tayo. Wano amamo, kukwaklattan ti umapapal. Umapapal iti anya, insan? Kasano, kat adda kibkibinan dang anak da. Idinto ta siya kat awan. Kinapudno na, saan akong anaragsak iti dan na ti asawak. Saanin at talaga, insan? Ay na, di ka agsasao iti kasta, insan. Panagkunak, kat saan mat anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mat anaganak, kat day tati kalkali kagumanda. Kan maysa, amangan no talaga awan pay mat ati nabukalyo. Ay, jakon amot ti aramidak, insan. Di ko namkit di, talaga alupos di asawak. Iso adinak maipayan iti anak. Hay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag, Teresa. Sinaaksan at talaga ni Randy. Makauma. Napan ni Randy je balay idi na minsan nga aldaw, Presi, anak kaw. Anya ti inaramid na ijay nanang. Awam mat, imayla nakisarsarita ka ni tatang mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yaw. Awan mat nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo. Awan matkit di ngam amangan kunak no adda parikot yaw, iso nga imayak dito'y balay yaw. Numaminsan, adamot saan may apagkinaawatan. Ang maurnos may matadagos, nanang. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak ko. No adaman saan nyo apagkinaawatan, pagsaritaan nyo adagos.
Saan nyo abaybayan adumakkel? Iti kasta, naragsaklat ta, ti panagdenayaw. Wan ka dinanang, awan rumbang apagdanagan nyo. Kan may sa biyag mi dayto yung agasawa. Adda kamin iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami no addaman saan mi apag kinaawatan. Itay payapal paliiwan ka bakit? Nakaisim ka matamangkit kita iti cellphone mo. Kat, anya ko maita no agis isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ha? Ay, kwa, awan mat kat ni, salsalud-sudak lahang mat. Asino aya, ti kacachat mo. Itay pa'y ngami namang manghag ko ti ringtone ti messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapol ka mat iti kachat mo. Awan parikot kanyak, Randy. Presi, Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. unay ka matan bakit? Di nakdisturbon, tabi siya. Nawatam. Adun sakit diti kachat mo insan. Itay pa'y nga agun-uni ti messenger mo. Asino aya ti kachat mo? Kan itay ka pa'y nga isam. Ni kadibayaw dayta? Ah? Nita, asino dayta kunak? Ibagakan ka insan. Ngam di mo kumaibagbaga iti sabali, wan. Ha? Malagip mo kadipay ni Oliver. Tisigod akaayan-ayat ko idi adda tayo pay laang iti kolehyo. Ha? Ni Oliver kunam? Di ka di lumakayan abak na? Si kamot insan. Saan mo't nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mo't atawon tiin inaunaan na kanya. Apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo insan. Wen, ket numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Isula ko man tinakikalay sa. Saan ket ani Randy? Hay, no naamwak la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Jak la ko man imanugot apaikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan? Anya ka din day tang ibagbagam, presi. Pudno ti ibagbagak, Insan Teresa. Ket amom ka di. Single pay laang ni Oliver nga ita. Pampanunutek nga amangan no da kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan ket ani Randy? Ay sus, apay di ka mabutang kadagitang ibagbagam insan. Uray pagbalibaliktadam ti lubong, ni Randy latta ti asawam. Gapo ta isukat nga rutinang ikalay sa hangka. Laglagi pam nga adda sinapataan niyo insan. Nagkalaysa kami, ngam sa anak mo't anaragsak iti danana. Kan maysa, no day tala ang kalay sami, at damot solusyon na insan. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga itinagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngum maikat amin abambanog ko tunggal mga gakti boses mo. Talaga? Sika talaga. Awan lat at nagbaliwan ti kinalailom kanyan. Iti ka anuman, saan tong agbaliw ti kinalailok kan ka, honey? Promise. Oh, agyaman ako na inukasta, presi. Wan gayam, kasanon tinagsaritaan ta. Kano ka nga umay dito Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiita na panawan, agdan natan, honey. Oh, agyaman na, honey. O sige, ipakamom tulat tangarol no kaano ti umay mo dito tasabatal kay je terminal. Okay, honey. O sige, tano pa'y taramidag, honey. Umawag at tumanan. Bye. Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Grandi. Ngam saan kan nga ayatan. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam bakit? Nalawag mo timbagakan ka. Saan kan nga ayatan? Iti ka anuman. Saanan ang maisubli ti sigod apam matag kan panagayat ko kan ka. Presi? Pumanawak, takayat ko asapulan tipod no aragsak ko. Anya?
Saan? Di mo kumamat aramidin ti kastoy kanyak. Pangaasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublan ka pa'y. Ngamin, manipod nagkalaysata. Jak pulos na rit natipod no aragsak iti panagdan nata. Di nagkalay sata. Nagkinarita. Nga itirigat kan namay ag tinulong ta. Jakmat nagayatan ti kastoy asaan ka amaik ka ni ti anak. Di na kumamat panawan bakit pangaasim. Basta panawan naglata ka din akasta. Anya kamatan. Agasawa ta. Dahil ta kumatilaglagi pang presi. Pasensya kan, Randy. Ngam di na kon maalukoy pa'y. Namimpinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatan. Oh, kunaklakit din, no aging kalangan itaarapaap ti panagdanata, honey. Saan laang nga arapaap, honey? Adda akon, agkadwatan, kat iti kaano man, saan kanto apanawan. Agyamanak no kasta, honey. No idi kolehiyo tayo, kat nag-break tagapukin ni Randy, saanan ang mapasamak ita. Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Nga oray ininauna iti sa nga pulo atawan. Awan parikot iti dayta. Di mat kunada ang nasamsamit nga agayat ti inauna. Katuwan na. Kinapod no na, pagbababawyak ti panakikalay ni Randy. No amok la kumakas ti gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la kuman nga imanugot idi. Nala, saan mo napanunutan na ita, honey? Tinapatig kat ti ayan-ayat ta ita. Kinapuno na sa anak kon anak ki ayan-ayat pa iti sabani. Manipod nagbreak ta. Isungay ta, ta nagsinubyan ta, jakon itulok nga agsinatanto manan. Uray siyak mat Oliver, honey. Namnamam, ngagbiag ka akas may sa adon niya iti denak, presi, honey. Adda umawawang. New number 1. Sino nga tayo doy? Sumbatan. Hello? Hello, Prese. Nasaya at ta sinong batam ti awag ko. Masapul pa'y gayam abaro ano numero ti umawag sa muntusong batan. Idi kalman pa'y nga umawawag akken ka, ngampulos adi ka sumungbat. Nanang. Anya ka dinday tangar aramidam, agpanpanunot ka kaday Prese. Panunutam kumamot ti asawam. No anyaman ti parikot yaw, pagsaritaan yaw iti nasayaat, saan akasta? Nanang, kas iti kanayon ko nga ibaga. Saan akon anaragsak iti dan na ni Randy? Gapu kaday taadan sa bali a lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasem, agawid ka kuman. Awan tinasayaat nga itden ti kastang aramidam. Iti kaano man, saan kantong agbalin anaragsak, gapu taada tao a masaksaktan, gapu iti inaramid mo. Baybay andak ka din, Nanang. Amu kunter aramida. Iso apang nga asiyo tadida kon pakibyangan. Sige, bye! Itay ka payapalpaliiwan, honey. Apay akasla saan ka makaid na. Ada ka di parikot mo. Kuha, honey. Awan parikot ko. Adala pang panunutak. Ibagam ko makanya. Iti kasta matulungan ka no anyaman dayta. Mabalin ka din nga guli magkalatan, presig. No anyaman ti parikot ko. Awan may tulong mo, nawatam. Oliver. No awanan ti daddo mga ibagam. Mapankanin ti silid Di nakasarsarita. Ano ti pampanunutak. May sa kumalayung ti sao. Agtungpal ka, no di mo kaya tamadiswan ka. Anay ko. Apay atin panak mo tan, Oliver. Anya ka di basol ko kan ka. Lemon salud suden no niya ti basol mo kanyak. Ngamin, si kamis mo ti basol.
Anya? May saka malas sa dimtang itibiyag ko. Anya ka din day tangay bagbagam. Anya ka di tinaramid ko kan ka di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa warag tamangan no agsipnget ti panagkitak. Kat anya pa ti maramid ko ken ka. Ala, panaw! Nasaya at matasimangpot kan, Oliver. Papay, antay bagam. Wen, honey. Anya deta? Masikugak. Agduan ang bulan. Anya, masikog ka ko ng presi. Wen, adan anak ta, honey. Masiguradom ka di asyak ti ama. Oliver. No ti panagkunam kat maragsakan iti day tangay padamag mo. Nagbintot ka. Ala, pumanaw ka dito sang wanak, tamangan no si kapay ti pangipapasak iti pungtot ko. Una yan ti kastoy. Apay akal lahat mat na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kano ama si Kuka. Isumatan ti panagbaliw na. Itay ka pa'y apal-paliiwan, balasang ko. Agsangsangit ka, Mark. Apay ka, day. Na kayo matgayam na. Kinapudno na. Kanayon ko amang ngag ti panagap-apay yung kini Oliver. Ay na, balasang ko. Ti kasayaatan nga aramidom ita. Kat panawa mo, day di alalaki. Iti anya ko maagapungay ang panawag ni Oliver, nana. Apay, di mo kadiam mo. Apamilyado ni Oliver. Anya, pamilyado ko nam, nana. Amangan ba't na nagbidot kayo lang? Amangan na sa baling Oliver ti bagbagayo, nana. Ay na, sa anak ang nagbidot, balasang ko. Adan asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan a border ko diti apartment ko. Pinanawan laang di asawa na, gapo iti kinababaero na. Kat no ada dua nga anak da. Anya, Apay, saan nakadian na ibagaday takang ka? saan? Sana pud na day tanan. Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulpud ka! Awanan kay di bain! Tiamok na pudno ka kanya! Ngam sanot gayam! Oh, ita tanamuamon nga adda na sawak. Mabalin mo ti pumanaw. Anya? No ti panagkunam kat adamang seryoso iti kasken ka nga adda na asawa na. Nagbidot ka. Kan may sa. Kasi tinakunakidikan ka sa anak asigurado asak ti ama ti sikog mo. Awanan kay di bain! Ah, Kalpasan ti amin! Kasta ti bagang kanyak! apay nagtungpa ka ngayon. Si kakit di ati awanan bain. Di nakman matungpa-tungpa kasta. Ya kaya tatong patungpa natlatan ti babae. No hindi pa'y lako madamo, kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilyam. Sa anak ko nagtalagkan ka. Ulbud ka! Manangalilaw ka, Oliver! Kikunam ket di sayet ka babae. Ang dalang arudan asawam ngam nagbiro ka pa'y langit ti sabale. Purno matsan ka de. Amangan na ito nagbalawak kat sakto mo ti isukat mo. Iso nga ito pa'y laang mabalin mo ti pumanaw. Alam amin na nabadbadom kat pumanaw kan di ti balay ko. Agawid ka ni di probinsya dahil di ti bagay mo. Nawatam! Presay, Nana, simpangpot kagaya man. Masikog ka? o nana, hindi na kaya tatakdiran ni Oliver. Tsaka mo nga dagayang pamilya na. Ilimad na kanyak ti amin. Anya? Awanan ti rupak ngay parang ko kada kayo. Nang runay ti asawa. Nga mawanan ti sabali apapanak na sa anak ngagsubli kada kayo. Ay, jak amaw no anya ti ibagak itaken ka, presay. Jak amaw no maasyanak ken ka wenno saan.
No amumla ko mati napaspasamak iti biyag ni Rande, kabayatan ti kaawan mo. Anya ti kayat yung asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay kat adda ije balayo Saan apimampanaw? Iso na laeng tainal daw nga uminom iti ara. Managim bubukod ka, prese. Ti bagim laeng ti pinanpanunot mo. Pagawanan da ko mananang. Nagbidot na. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan saan asyak. Hay, jakman amukin ka, prese. Jak amaw no apay anaaramid mo ti kastoy ka ni Randay iti likodan ti kinasingpet ken kinaanos na nga asawa. Ha? Presi? Pagawanan na ko, Randy. Masigog ka? Wan, amok asaan ako na may karikan ka. Imayak lang tapno ang kidaw iti pamakawan. Nagbidutak. Gusto ni nanang managing bubukudak. Tibagik lang ti pinampanunot ko. Presi? Ti amok kat agbalinak anaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nagbidutak. Amin abanag adyak na padasan kan ka. Kat napadasak iti tanda ni Oliver. Amo ka na sakit tinaramid ko kan ka. Ngam sapay la ko matadumtang to ti gundaway ang mapakawan na. No pamakawan ti kidkid dawam. Nabayagan na napakawan ka. Randy, Amok nga iti ka naman. Jak may paay ti anak akal kali ka gumam. Iso nga inaklon ko nga ron ti panangpanaw mo kanyak. Maawatan ka no apay anaaramid mo ti kasjay. Daksang gasat, takas tamad kayam tinagbanagam. pagawanan na ko, Randy. Kas itinakunakon. Nabayagan na napakawan ka. Kat uray pinanawan nak. Aklo na ngaging gaita. Kat ay-ayatin ka pailang. Randy, Kas itin karik iti nagkalay sa ta. Anyaman apan nubok ti dumteng kadata. Sa anak abasta umibat. Ilaban ko ti ayat ko ken ka, Presi. Randy. Amok, ken namaakon, nga ibaga dagiti tattao ang maagak iti panangaklon ko manan ken ka, iti likodan ti naramid mo. Ngam kayat ko lang nga panagnakan tinapudno a panagayat ko ken ka. Imbes nga agsinata, urnusen talangan ti pamilyata, nakasagana ak atumakder kas ama ti agbalin nga anak mo, Presi. Naglalaok abain, babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko gapu ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti amati si Kukko kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat imbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likudan ti panangpanaw ko idikin kwa na gapu ta dinaket nga rod maikan iti anak. Ita talo atawan metten ti ubing ket ni Randy ti makakaadda amangay aywan kan kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko iti asawak ngem jakto pagbabawyan ti pannakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayat mi ken ni Randy. Nga oray amok nga adalat tamet dagiti gundaway a malagip na ti inaramid ko abasol ken kuana. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan ket sapay lakuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Tuy pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam, Presi. Tunggal maysa kadatayo kat adda makuna apagkapuyan na. Adda dagiti gundaway nga agbiddot tayo.
Ngam sapay lakuma ta ditay aramidan daytoy arason tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Ket aramidan tayo kumadagitoy a pagadalan. Iti kasta ket ditay ton ulitan pay. Ket sapay lakuma ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaay ken ka ti asawam pagayam presi. Ngamin manmano ti lalaki akas kenkwana. Alakastan pagayam presi, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylinged iti nagan a Jaira. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Jaira. Tubuak ti probinsya ti Pangasinan. Siak ti inaudi kada kami atallong agkakabsat. Addan bukod a pamilya dagiti dua a kakabsat ko. Isu adakda kami langan at talo kadananang kantatang ti adda dito'y balay. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, nakalpas kami met nga agkakabsat iti kolehiyo. Tinnak istoryan ita kat may papan iti matapobre a katugangak. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pailaang kani Alvin. Kastoy man dagiti pasama. Kay, kumusta ba't nga iti panangyamam mo ni Alvin kan ka iti pamilya na? Jaira anak ko. Okay lang, matatang. Hindi. Okay lang, mat ko nam. Gamkas lang naliday kamay. Panagriknak namin kat sa anak a welcome iti pamilyada, tatang. Nang runa iti ina ni Alvin. Apay matan ako nam tikas ta anak ko. Nadlaw ko asabali ti ugali na. Agasam man takita anak iti pangato kan pababa. Santo aglibi. Aniya? Day tatipod no, tatang. Madlaw adinak kayat para kin ni Alvin. Jaklatan nagtagtagari. Dagiti ngay mat kakapsat ni Alvin. Anya ngay mat ti kunatakan ka. No dagiti kakabsat na, kasla nasisingpet damat, tatang. Nasaya at damat ang makisarsarita kanya. Ay kat nasaya at mat nga rod, ano kasta anak ko? Uwan, tatang, tila ang inada ti parikot. Di naktupay kinasarsarita. Ti cellphone na latan ti dumdumugan na. Ngam amuklatan a pinalpaliw na. Talaga siguro akasta dagiti ina, anak ko. Ugali dan ti mang paliw iti nobya ti anak da. Ay, barang no agbaliw tumatlaeng into nagasawa kayon taon kin ni Alvin. Apay,
Di kalakit din makabirok mata ni ti sabali a babae, Alvin? Anya ti kaya ti asawan, mama? Diyak kayat dayjay adjayra para kan ka. Anya? Nakadungdung rit. Nagmorsang akitaan. Mama? Alvin, iho, professional ka. Agbirok ka ba't ay ti padam a professional. Jay babae a disente. Saan kat akas kinig chayra anadungret? Ha? Iti day jay nga itsura na. Sigurado a kwarta lang ti habol na kan ka. Mama, di adal ni Jaira. Naggraduar iti kurso na a BS HRM. Katagtrab-trabaho iti may sa hotel ya Manila. Hotel? Ha? Anya nga iti trabaho na ijay. Aglaba, aglinis, agkoskos iti banyo, kasta ka de. Daytakat ngamin tirigat na kada kayo, mama. No apay mat ngamin adiyo kinasarsarita ni Jaira, idi inyawid ko dito balay. Kinaistoryayo ko mamit Tapno na am-am mo yung matinobya. Kasano kumakasarita? Kat no sumong sungad kayo pay lang, kat jakon magustuhan ti tsuraan. Pasensya kayan, mama. Ngam uray ko nayo adiyo kayat ni Jaira. Nakapangedeng akon. Ha? Ni Jaira ti babae akayat ko nga ikalay sa mama. Sana mabalin, Alvin. Jak kayat dahi a babae para kan ka. Mama, siyak ti mga asawa. Saan ada kayo? Ha? Uray anya pa'y ti ibagbagayo, mama. Ulitak. Nakapangedeng akon. Ket awanan ti makalapad pa'y kanyak. Jaira, kaya't kung agkalaysatan, sakbay nga agsubli akmanan nga agbarko. Kasano ni mamam? Di nagsamot kayat aparakan ka. Bye-bye ang pailaang ni Mama Jaira. Kinapudno na. Nauma ako na makisinsinupyat kan ko na. Alvin. Jakon kaya't ti ado at drama. Basta agkalaysatan. Iso na lang, taano sang pailaang ti civil wedding. Adam amo ka, Judge. Isunti kasaritak amang kasar ka data. Dayta, ket no okay laan kan ka. Awan parikot iti dayta, Alvin. Okay lang kanyak. Tinapatag, agkalaysatan. Agyaman ak, Jaira. Sana bali, agkasartan tumatlaang iti simbaan, apaman ang makaurnong ta. Hello, Lakay. Kumusta ka? Kumusta ti trabaho? Okay lang, Madbakit. Hindi ito Kalkalpas lang ti trabaho. Sika nga kumusta ka matitan? Okay lang, Alvin. At the good news ko kan ka. Anya na ita bakit? Masikugat. Ha? Ang perso? Wan, talo abulanan. Wow! Sa wakas! At danto na nakta. Agbalin ako nga ama iti mabit. Yes! Yahoo! Ay na! Excited ang kiti manin nga agawid bakit? Anya? Kat no kasubsublim laang. Ita, ti panagawid mo manan ti pampanunutam. Kailiw ka nga rutan bakit? Nang runa iti imbagam amasikubkan. Ay sus, igaad mo ket diti agtrabaho tapno makaurnong ta para iti anak ta. Uwan bakit? Talaga nga igad ko tek trabaho. Da kayo ti inspirasyon ko. Oh, ay wanam tabagi ma. Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun at ti ipasngay mo. Wan, awan ti rumbang apagdanagam lakay. Di ka agdanag, tatalagang aywanak ti bagik para kada kayo iti anak ta. Agyaman ang bakit? Aywan gayam. Nagsweldo akon. Ipawit ko inton madamdama ti allowance yo. Igiddan ko man ti kwarta ni mama. Sikanton ti makaammo amang tadkan ko ha? Sige lakay. O sige nga rod bakit? Baliwan tan tumanan ti agsarita. Ag-overtime kami ita. Awagan kan tumanan apaman ang makapaw itak. Sige, agan-anad ka di talakay. Bye.
Anya nga iti plano mitatan alpasen ti balayaw nga ipatpatak diriyaw kini Alvin anak ko. Ti ko na ni Alvin, mabalin ko kanon ti umalis ijay. Angam kasla mabutangak matatang. Nang runa kat agmay may saak to ijay no bilang. Ay, kat dito'y kapailaeng balay, anak ko. Nuapay mat nga be na nagpatagdar kayo pailaeng iti balayaw. Kat nalawa mat dito'y balaya pag naidantayaw. Imbagak daytan kini Alvin, tatang. Angam ko na namat ana sa isaya at matlaang kano, no adamat bukod mi abalay. Ay, sa bagay mo't kit diya. Isuna lang, tawan-taon kadkadwa mi kindi nanang iyo. Intun umakar kayo ni Jay. Saan abali at tatang? Asidaglaang mat ti ayan mi dito'y ayan nyo. Manulaang mat abalay tinagbabaitan tayo. Agkakaaruba tayo lahat tatang. Wan mo't kit diya. Agam may kawa kaming tulakit diya, anak ko. Bayan nyo, takanayunat tulat tamat ti umay dito'y balay, tatang. Dahil lang kaday tintad ni Alvin na kwarta, Jaira. Wan mama, day tamat ti imbilin na nga itid ko kada kayo. Apay ngay aday lang, kinisayam samot. Ah? Saan mama? Talaga aday ta agatad ti imbaga na nga itid ko kada kayo. Ha, jak mamati. Mama, Ha, talaga sinabido nga mon ti panunot jay anak ko, Jaira. anya? Manipod dimteng ka itibiyag na. Bimasit matan ti kwarta nga ititad na kanyak. Imbes asyak ti ikan na iti balay. Saan? Tasi ka matan. Si kami nun ti agnom-numar iti pagregregatan ti anak ko. Rupat kwarta ka talaga, ha? Mama, saan apod no day ta? Di ka nagkalintagan. Nadnadlaw lang arutan, nga magrason ka pa lang. Mama, Ala. Pumanaw ka iti sangwanak. Tamangan nudyak makapagtapal, kat makabil ka pa'y. Panaw! wala kay. Naglukmag nga rod. Kati may sapay apagyamanak, saan unay analampay. Imamangarod ano kasta bakit? Siguro ha? Kay kayat nga rod nga aw-awirin da na ng kantatang. Maayayatan da. Nuray-ray awin da ngamin. Kasla maawatan namot. Isong agkatawa mo no kwa. Ay na, maragragsa ka na kadagitang ipatpadamag mo kanyak bakit? Nakarkaron ti iliw ko kada kayo. Saan abale? Tadandanimot tanti pa nagbakasyon mo. Saan ka di? Wen, katagsagana ka. Tapa man na makaawit ha. Pabunyagan tan tumantan ti anak ta. Sige Alvin, urayan mi ti pa nagbakasyon mo. Sa dino ti ayan ni Jaira lakay. Rimuarda kin ni Venus bakit? Napanday dyan na kalabalay. Mapanda ka no aglines tagbakasyon ni Alvin. Kasta aya, kaano ngay kano ti panagawid di manugang ta. Ay, dahi tatidyak na damat bakit? Ay, tamagin tanto into nagsubli ni Jaira dito'y balay. Naimbaglaangan ta nasingpet di manugang ta. Saan na akanunungan ti madi nga ugali ti inana. Wen nga rod bakit? No anya launay madgamin ti di na pangkayatan iti anak ta. Ket no nakasingsing pad ni Jaira. Jakman amo lakay. Talaga siguro ang nga matapubrilaang ti abalayan ta. Ay, no apay madgamin nga dadagiti tatawa kas kini abalayan Conchita. Saan mat nga iso ti baknang? Ngam no agsaw. Kunam lano iso ti kababaknangan. Ay kat feeling bak nang ngarod mat. Bayam ata isumat piman ti pagragsakan na. Ti manguy uyaw kada tayo amarigrigat. Sikan ati ada anak na asiman Ramon.
makabanog at talaga ti aglinis ng agmalmalam. Uray la ag sakit ti sikat kan bukot ko. Ayun, amanang. Agina nakapay laeng, ta siya kun ti mangituloy amang dalos iti saan tapay analpas. Saan na bali, tabasit day tuyan. Walisak laengan, sakto mapanpuuran dagiti basura ijay likod. Ay, agyaman nak Venus. Imbaglaangan tada ka akadwak. Noawan ka lang siguro. Ang mga noawan pa'y pulos na alpas ko. Ha? Kat no adun sapay inaramid yung iti siyak manang. Anya? Saan mata? Ada yung ad-ado ti inaramid mo, Venus. Ayun gayam. Tulungan naktumatlaang inton bigat ang mapanagrocery, Juan. Wen manang. Si kanti pangital ka kadagiti mailuto kan maisagana inton bunyag. Wen manang. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaammo. Kat agyamanak iti panagtalkyo kanyak manang Jaira. Ay, Venus balasan ko. Da kayo matgayam tataramon. Ada ka di masapulyo? Ay, awan matkit de. Adalaan ko makayat ko adamagan ken kabalasan ko. Anya day tata. Apay nga ya saan nga imay ni Auntie Makunchita iti kalman. Bunyag ti kakaisuna nga po ko na. Ngam di naman lang met dinarayan uray di simbahan lang kumamay. Hay, day tamat nga rut ti jak maawatan tata. No maminsan, talaga na pride mat ni Auntie Conchita. Kat no ultimo Facebook, kat di man laang ag-like wenno ag-comment mat kadagiti post ni Manang Jaira maipapan iti anak na. Ay, sabali talaga mat ti ugali di ikit mo anya. Ay nana ko na yun tata. Bilibak nga rod kini Manang Jaira, tadi na patpatulan ti katugangan na. No syakla ang siguro, ang mga no sinong basong bata kon. Day tamat ti kanayon mi nga ibilin nga agasawa iti anak may balasan ko. Adi narumba nga patulan, wano tutupaan ti katugangan na. Tama nga no nakarkaro asaan da nga kinaawatan. Sa bagay, husto kayo tata. Ipakita latan ani Manang Jaira, asaan apud no ti ibagbaga ni Auntie Conchita, akwartala ang tihabol na kini Manong Alvin. Itay ka pa'y apalpaliiwan Alvin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ada ka di parikot. Awan mo't bakit? Banog ko lang siguro dahito eh. Sigurado ka? Wen, di nakati pa kadanagan. Awan dahito'y kunakman. Alvin, ag-asawa ta. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Diyak kaya ti kasta ajar mo. Nagsinungbat kami manan kini mama. Siyak ka di manan tiga po na. Pasensya ka kumakin ni mama, Wen. Diyak mo. No apay nga aging gaitataddan anak ta. Kat di nakapaylaang maawat kas manugang na. Alvin, okay aklaang. Di ka agdanag. Ta iti uray ka anuman. Diyak nagimula iti sakit tinakam ken ni mama. Agyaman bakit? Ad-adamanan nga ayatan ka, kapo iti kasta agalad mo. Awan anyaman na lakay. Basta siyak, amok mat iti bagik nga awan ti madingar ramidak. Kang runaan iti amin, saan akwarta ti habol ko ken ka. Jaira. Naragsaka kun iti pamilya abinukal ta. Da kayo iti anak ta ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Kitday ta ti kayat ko apanak na kin ni mama. Alvin. Alvin. Abay, bakit? Cellphone mo samat nagri-ring. Ha? Sino nga tamo tayo iti mauawag iti kasto nga oras?
Ay, disturbo iti pan naturog. Alang kita amkit din ti cellphone mo tasong batam. Ang mga no napatag ti ibaga ti umawawag. Wen. Nimot Venus. Kutsong bata mo na. Hello, Venus. Hello, Manong Alvin! Ni Auntie Conchita! Intaray mi dito yung ospital! Naatake! Anya? Naimbagman. Tay may kadagos dito ospital. Alvin. Iho. Mama, Ay. Kunak numatay ako. di kay kumagsaw iti kasta. Mamati ak nga tidog pa'y tibiyagyo, mama. Agpaimbag kayo kit di, iti kasta. Makaawid kayo matla nga dagos. Uwan, iho. Diyak matlaang kayat agbayag dito ospital. Agmay-may saka ka di nga imay. Kaduak ti asawak, mama. Isu tinapan gimatang kadagiti in reseta ti doktor nga agasyo. At tuyin dali ti agas ni Mama Alvin. Agyaman ang bakit. Mama, agtumar kayo ni ti agasyo. Sige, iho. Iyag mo, ta siya akong timang patumarkin ni Mama Alvin. Sige, bakit? Ado'y ti agas yung Mama. Ado'y ti danom, uminom kayo. Mama, agawid kami pa'y biit. Ni pailang Venus ni mangbantay kata kayo. Agsubli akto inton matamdama. Imbati milaang nga miniliyam kadananang. Ang mga numariing kat biro kanda kami. Sige, iho. Ala, umay kan bakit? Mapantan. Wala kay. Jaira, Mama, agyaman na. awan anyaman na Mama. Agpaimbag kayo. O sige, panawan da kayo, pay. Venus! Venus! Ada kagaya man, Manang Jaira. Juan, sa dino ti ayam ni Liam. Ay, kwa manang. Ada kini Auntie Conchita. Ha? Kaya't masawan. Adda dito'y balay ti katuganga, Venus. Wan manang. Kat itay napayla ang aw-awiran ni Liam. Kasta ka di? Wan, nangiyag pa'y nga ron iti prutas kan nateng. Ay na, nagsaya atin ngayon no kasta. O sige, inkaibbagakin ni Mama, tadituyan balay amang rabi eh. Kalpasan na, agsubli kamatla ang adagos, tatulungan na kaagluto, ha? Sige, Manang Jaira. Awan ti rumbang apagdanagam, Alvin. Okay kami laang iti anak na. Nasaya at matngarod no kasta bakit? Aywen, pudno ka titimbaga ni Venus amasansan ti panagpasyar ni Mama dita balay? Wala kay, danda ni inaldaw nga ron nga adda ditoy. Isupay ket din ati makakaadda mga awir kin ni Liam. Kasi ka nga kasarsarita nakakadin iti nasayaat? Wano kas itisigot pa ilang titrato na kan ka? Saan kami unay ngagsarsarita? Ang panagkuna ket okay kaming kin ni Mama Alvin. Nagkitaw ka di pamakawan kan ka? Saan? Ang okay lang. Tinapatag, nasaya atin ti nakilangan na kanyak. Saan akas idi akus ko silapan nak. Sige. Tawagak tuman ni Mama. Saanin lakay? Bayamon, pagyamanan talatan, gaputa uray kaskasano, umayan dito'y balay, ken aw-awiren na ti anak ta. Saan akas idi, adipay pulos pumansin. Manipod idi masansanan ti umay ti katugangak dito'y balay. Ison ti makaad-ado ang mga awer iti anak ko.
Saan kami unay a close? Awan tinapasamak a panagkid daw iti pasensya wenno sorry. Ngam at least saan kami nga agap-apa. Tunggal adda dito'y balay, agtatal na laeng ti katugangak, saan a matagtagari. Ngam konak iti panunot ko, saanen a masapol a panaknakak a deserve nak ti anak na. Ngamin, pinanaknakanan ti panawan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Jaira. Ken ka pagayam, Jaira. Numaminsan saan nga amin nga apa wenno saan a pagkikinnaawatan iti nagbaetan ti asinuman ketrumbang apatulan wenno tutupan. Adda dagiti gundaway a masapol tayo met ti agulimek ken aguray, ket baybayan tayo aging ga a makaamiris da, ket isudan ton a mismo ti mangted wenno mangipaay iti respeto a para kada tayo. Dayta ket mapasamak iti umno a gundaway, ken iti umno a panawan. Alakastan pagayam, Jaira, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos baray ti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Leslie, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet amang ibingla iti kapadasak iti biag bareng makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. 5 atawan mi met anagayan ayat kani Eric, ket agdua tawen mi paylaang agdandan na kas agasawa. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Panagkunak, nasingpot gibos ta, friend. Wan nga rod, sapay na kumatakas ta. Kasla nasingpet matilangana. Kinmaysa,
Awan ti starting salary. Naiparehas adagos ti sweldo ta kadagiti sigod akadwa na ije parlor. Excited ak nga rudan nga trabaho inton bigat. Oray siyak, friend. Excited ak matan. Kamaudyanan na. Nakasapol tamot langan iti trabaho. Nasingpot pa iti boss ta. Nako namon, friend. Oh, kumusta nga tinapanan nyo? Bakit? Good news na kay. Naawat kami matlangan kini Beverly iti trabaho. Ay, kat nasayat no kasta. Mangrugi kami nga rudan inton bigat. Ay na, nakaragrag sakak. Panagkuna kami, nasingpot di boss mi. Kan ayos matisweldo mi kan kwa na. Kasta ka di? Ay, ungayam. Kumusta mo tinapanam iti ili? Di nga pag-applyam at trabaho. Awan, sana ka naawat. Bakit? Iti kinaadumi ang nag-apply. Manulang ti qualified. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Anos lang ang lakay. Adan tulat na. Mapanak inton bigat iti ili. Padasak asarong karan di sigod a boss ko. Bareng adamanan ipamaneho na alugan. Kaya't mo asawan, mayat ka manen nga agsubli ti sigod at trabaho? Agmaneho ka manen? Una, awan mo tin sa bala pagtrabahoak. Ano saklatan ti makimaneho manen. Isupay nga igatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Friend, masapa ka inton bigat nga umaigya balay. Apay, friend. Tapno saan tan nga agpete ang mapanagtrabaho. Makilugan tan kinila kay ko. Ha? Kayat mo asawan? Mangrugi mo ni Eric nga agtrabaho? One friend, idi na minsan pa nga aldaw. Naimbag man ta nakasapol iti trabaho na. Ay na, jay matla sigod abos na idi ah. Naimbag nga rod, tadabakan ti agip na. Isong at ipasada na. Ay kutuan Imbag laangan ngam jaawan. Una, imbag pa'y kunam, tawan pa'y anak mi. No adan akit ay na, nakarkaron arigat. Wan nga may mayat matlaang numadan kayo ni iti anak. Iti kasta, ang damat inspirasyon yo iti inaldaw. Karkaro nga aggagat kayo no adan ton anak yo. Wentong friend, dumtang tumat kiti dayta, ngam panagkunakit saan pa'y nga ita. Sige, umayak to nga rod inton bigat iti balay yo. Tapno makatipid ta iti pamasahe. Ne, adda kayo matatang. Ay, wan. Nagluto ak nga ben iti ni tiba manok. Nangyegak iti si dain nyo kani Irek. Ay na, agyaman tatang. Di yu pa'y laimbaon ni Vanessa, ta iso kuman tinangyig dito'y balay. Sa nabalita si Dagmit. Kaya may sa, kaya't kayo ay makita. Ay, may kawak nga men, asan kayo na matatao dito'y balayaw. Anya nga rod tatang. Agtrab-trabaho kami matan adwakin ni Eric. Sana bale, umay kami to inton Domingo iti balay. Ijay kami to ang mga aldaw. Muna, umay kayo at agbabanding tayaw. Wen tatang, agpalingki kami to matan kini Eric. Muna. Ay, apay nga awam pa'y ti asawam. Awan pa'y tatang. Ang amangan no paawidan day jay. Apay, aday bagayo? Saan kami nga gandar di makinati danom nga us-usarek. Kitain nanto kumamanay. Isuka itinang tarimaan mo ilaiday. Kasta ka di. Maala, urayan nyo lang arod biitan tatang. Patsyak apaawidan day jay. Anya ka matan, Eric. Imbagak kan ka nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Impasigod ko pa'y kan ka idirabi nga agpaling kita. Ngam ita ka lang asumangpat. Alas 5 iti agsapa. Ay, pasensya ka na bakit Naginom kami nga minit di boss. Naganasan mi ti nagistorya. Diyak mo tin napuutan ti oras. Agsapa kaya men. Anya kamutan, Eric. Saan na bale? Kuyugan kalatama pa nagpalingkin ton madamdama. Ituro ko labit. Walay, 2 oras lang. Ay na, jack lapat yan dayta. Ala, maturok kan.
Awagak laangan ni Vanessa. Isulaangan ti kadwak amapan agpalingki. Ay, nagbanglumat din lutom asida ni nanakaw. Kada pa'y gaya min lutom adikay. Nagadumat na makmakan. Untatang, sagpaminsan laang mat. Apay nga adi may maniray. Awan tatang, nakaturog pala dayjay aging gate na. Apay, anyat oras na nagaway. Parbangunin atatang. Iso nga rod magtijak kayat kan kwa na. No ijay ayan ti sigod at trabaho na ti ayan na. Saan amapukaw ti arak? Ay, una yan. Ay, bagam ti asawam. Saan na may paret nga ginom? No, kasta kanayunan na betay. Ay, maday. Agasam taging kat parbangaw. Wan tatang, kasaritak tumanan ni Eric, may papan itiday taabanag. Ipag Disney! Woo! Lukot ang tilitaw! Ipag! Oh, apay ka didino. Kuha kami ni Ipag! Ninsan Eric! Anday di ospital! Ay na, nadisgrasya! Anya? Naidong parti man maniho na alugan! Ay na, anya nga min ayat inararamid mo lakay. Pasensya kan ba kahit aklo nagabasol ko ti amin. Agyaman ka ta saan ka napakaruan. Dayta nga min ti bagbagakan ka. Amom ngagmaneho ka pa'y nga agawid. Ngam naginong kalat na. Anya ka matan. Bakit? Di kan tumat agan anad. Mamin ano nga ibagakan ka adi mo unay ti aginom. Aksidente nga rod. Agan anadak mo it. Ngam talaga siguro mapasamak ti kasjay. Kasano pa'y itan? Dakkel ka no ti dadaal di iman manehom. Sigurado asi ka timang patarimaan iti dadaal na. Dakkel agastos day jay. Ay na, anya ka din dayta nga inararamid mo, anak ko. Nanang, Daytan ti ibagbagakken kay di paylaeng. Saan adakas ti uminom iti arak? Ngam kontrolem kumamet Amumat ngagmaneho ka pa'y. Ano sam ti masermonan lakay. Ngamin, para matlaang kan ka ti bagbagami. bakit? Anya ngay ita. Imbis nga trabaho kayo ado at tapno makaurnong kayo. Ngam ti kakay suna nga urnong yaw. Pagbayad yaw iti pagpariper iti lugan. Kurang pa'y. Nanang, Mala, agawa am ti agpaimbag. Iti kasta, makarwar kan dito'y ospital. Leksyon day taken ka, Eric. Sapay ko taliklikam matan ti arak. Kasano itan lakay? Saan nga umdas ti urnong ta pagbayad ta itilugan a nadadaal? Kabarbaro ajip day jay. Iso a nagdakil ti bayadan ta. uwan nga rod. Ay, mangibagak pa'y lakad na nanang. Barang nga da kaortada. Isupay lang ti utangan ta na. Pasensya kan bakit? Nagaramit ako ni ti dakila parikot. Mala, di mon panunutan day ta. Tinapatagkat na ispal ka. Uray ka sanot ti aramidak nga agungat kan ka. Nalpasan. Saanan ang maisubli ti amin. Mga ramid talaangan iti pamuspusan. Iti kasta, maipatarimaan ta tinadadaal alugan. Bakit? Pampanunutak nga ilon ko laangan ti titulo ti daga. Anya, ngam, Isulaangan ti amok a pamuspusan, lakay. Awan matlaang ti agpautang kadagiti kakabagyan ta. Agtrabaho ta adwa. Tapno matubos tanto mo ilaang ti daga. Iso day ti kanayon kumot nga ibilin kanila kay kong. No kayat na ti uminom, ijay latan balay mi. Kaya't kuman apagsasawan nila kay ko. Ngam awan matlaang ti mapasamak. Nalpasan ti amin. Sa bagay, di namat nagayatan ti kasjay napasamak ken kuana. Barang agpanunot matan Ket, sa dino nga iti pagtrabahuan na ita.
Awan pa'y friend. At dalang ije balay. Saan pa'y mat anak kasapol iti trabaho na. Ay kat nabakante ang arod. Ay, una. Pampanunutek nga rod. Aga brodak sa. Ha? Dakkel ti utang mi ijay bangko anang ilonak iti titulo ti dagami. Kurang ti sweldok dito eh. Ken oray agtrabaho kami adwa. Agporsyento laeng nga agporsyento ti utang mi. Ibagam kanyak, no talaga nga interesado ka nga aga-abroad, friend. At amok amabalin at tumulong kan ka. Sigurado ka kaday, tiday ta plano manakaw. Wan tatang. Aga brodak laangan. Uray 2 taon laang. Kahit pinalubusan na ka ti asawam. Saan kami pa nagsarita tatang? Ngam amok nga umanugot matlaang dayjay. Tano saan aga po iti inaramid na. Diyak kumamit mapanunot ti umadayo. Kahit kasaritan pa'y nga umuna nakaw. Asawam latan ni Eric. Tatang. Wanya man ti plano, naskin matamamuan na. Sana mabalin na si kalaang tagplan-plano ka nagdisdesisyon. Wan tatang. Kasaritak ni Eric may papan iti plano. Aga-abroad ka, kunam? Wan. Sana bale. 2 taon laang mat. Bakit? Diyak mo't kaya't amabaybay ang taa dumakil ti utang ta ijay bangko. Aging gaasaan tanton amatubos jay titulo. Pasensya ka na talaga, bakit? Jakmat nagayatan ti amin. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Nalpasan ti amin. Ti aramiden talaang ket agtrabaho. Tapno mabayadan ta ti utang ta. Jak kumakayat nga umadayo ka. Ang no, desidido ka nga aga-abroad. Awan mabalin ko, bakit? Ay na, agyaman ak unay itimpo utang mo akwarta, friend. Kasapulak unay daytoy para iti panang ipagnak iti papeles ko. Awan anyaman na, friend. Sikakit di mo. Di ka madanagan. Bayadak tumat lang apaman nga adda kwartami. Uwin ka di. Saan ka mat nga bapuraan? Naimbaglaangan, tanda ka lang tapagtarek no kastoy amagipitak. Kat talaga akas ta ti agayam Agtinulong iti amin abanag. No, lakit di tadda na wadwad. Oh, apay asaan ka matagtagalila ka? Pampanunutat nga minti ada yun. Ada ka pa ilang dito eh. Ang aglalao ka na danag kan ilim ti marikrik na. Ay na, unay kan ay 2 laang mat atawon asaan ta makadwa ti tunggal maysa. Adamat cellphone lakay. Isupay laang ati aramaten ta tapno makapagsarita ta. Huwag matkid niya. Ang pangasim bakit? Anadam ko matibagi mi jaywan. Wen ka di lakay. Kas tamat kan ka amabati dito'y Kas iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Liklikam ko man ti arak. Uwan bakit? Awan ti rumba nga pagdanagan. Nabayagan aliniklikak ti arak. Agyaman akno kasta, lakay. Nasayat mo ta si Mangpet kan bakit? Apay ka di, Eric. Di mo't inton bigatan ti ipapan mo di Manila. Kat ijayan nga urayam ti flight mo nga agpahong ko. Wan? Nagluto ak iti paborito masidaan. Ha? Inayabak mo't ladanan ang kantatang. Aglalang lang tayo pa'y mo't amangan sakbay ti ipapanaw mo. Imbag man ta na panunot mo tinagluto, lakay. Una, kasla padispidida mo na. Iso na lang, tadatay lang ang pamilya. Agyaman ak, lakay. Awan na nyaman na bakit? Ingkag palasan. Kalpasan na, sumaruno ka iji kusina. Nalabit nga agturong mo tandi ti dananang kandatang. Idasar ko, ti pangrabyan tayo. O sige, mabiit na ang ngarod tagpalasak, lakay. Na,
Unay matanday ta nga urok mo, Eric. Nagpigsa. Nagsartang matan. May bayakon. Sa paag tulaangan ariingan inton pigan. Eric, bumangon kan. Aldawan. Uy, Eric. Eric. Kasla saan matin mo mang angas na asawak? Ay, Diyos ko! Nanang! Nanang! Umay kayo man! Kasla saan matin mo mang angas ni Eric! Nanang! Saan? Saan napod na dito Pasensya kayo, Mrs. Dito ang arrival ti pasyente. Eric, bumangon ka dito. Eric, asawa. Kapay ang pinanawan nakmatan. Apay! Mrs., magipagladingit kami tinapas sa makitasawa. Panakunag, kaya hindi pa ilarabi anaawanan iti agas na asawa yun. Heart attack pinataga po iti panakatay na. Eric! Eric! Mrs! Mrs! Apay akastoy. Apay akastoy di ka ulpit ibihag nanang. Ay, Leslie, anak ko. Patibkiram ko matapakinakam mo. Talaga akas to'y tibiyag. Ano ti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tsaka mo ipanunutan nanang. Apay akastoy. No kaano nga daw ti flight ko. Sumat ti panakatay ni Eric. Kasla kaya't kumatan ti matay. Anya launay tinagbasulak iti apo. Tapno araminin na ti kastoy kanyak. Anya nanang. Saan mo asidiran ti Diyos, anak ko? Amin apasamak iti biyag kat adda makagapo. Punuan na sakit kan narigat nga aklunan. Ngam nalapit nga aging galaangan dito iti biyag na. Naganfil ti biyag. Inalada kami latta kumanado. Tapno saan ako na makariknay ti sakit. Nagsapa unay da ito'y para kini Eric. Ay, Leslie. Diyak sa kabalan, nanang. Leslie, nangyagak iti makan para kan ka. Awan ka nas ko, mga friend. Mangan ka. Iti kasta, ada pamigsam. Di mo ko mabaybayan ti bagim. Ngamin, si kamat lang ti agbalin ang nakakaasin o bilang laeng. Sige laeng, isangit mo no iso ti pakalagaan ti riknam. Unfair talaga ti biyag. Diyak mo no apay ada kami pa'y lang tinakapasamagan ti kastoy. Iti kinaado ni managdakdakas dito'y lubong. Apay ni Eric May. Di nakasingsingpad nga asawa. Ikamang tayo amin kan kuana. Amok ati Diyos kat saan ama nagbaybaya. Sana nga itulok ama pasamak daytoy kan ka no saan mo akabailan. Amok nga darason no apay anapasamak ti kastoy. Di ka kumamaawanan iti nagnama, friend. Amok apan nubukla ang tigas daytoy kan ka. Panagriknak idi ket nagbalin a napaidam ti Diyos kanyak. Ngem gapu iti pamagbagakan panang liwliwa ti pamilyak,
Ininot nga inaklon ko ti amin. Jakmatan intuloy ti nagabrod, ngamin ininawak idin ti anak mi kani Eric. Kat ita, 7 atawan matan ti anak ko. Pinanaganak matlaang daytoy iti Eric. Addaak ita dito'y syudad ti Bagyo nga agtrab-trabaho. Awan matan planok a makiasawa pay, ngamin umdasan kanyak ti anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Agyaman kami unay iti daytoy apakasaritaam nga ingka imbinglay. Kas iti kanayon da nga ibaga saan amang ted tinamarswa iti panubok aditay kabaalan alasatan. Amin abanag ket adarason no apay a mapaspasamak. Ditay nga rodrumbang asidiren ti Dios. Ad-adakit di apatibkaren tayo ti pamati tayo ken kuana. Pudno anapukaw mo ti asawam, ngam pinaraburan na kamet iti kinabaknang nga isu ita ti kakaiso na nga anak mo. Alakastan pagayam, Leslie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.